Ассаламу Ӏалайкум, хьовсархой, хьеший, сан канал вай цӀа кхечи, алхьамдулиллахӀ, дехаш нах ду вай. ТӀаккха вай хӀинца ваьш лелийна некъ буьйсуш, записи хьовсур ду. ДӀагӀуш лаьтташ де. ТӀаккха Турцехь болчу вайн накъосташна ма-дарра хаа лаьара-кх хьенех, дика ца хаьа шайна гӀазкхийн мотт боху, иншааллахӀ рахьман. Ассаламу Ӏалайкум. Арахь болчаьрга массаьрга вахьа, хьакхечира соьга. ДӀаяйтинарг. АлхьамдулиллахӀ, алхьамдулиллахӀ, Дела дика ву. ТӀаккха иштта вай лардеш, цхьа хаза чекхбели Петарбухахь беш болу болх. Москвара вай хьеший тӀебаьхки, академянаш баьхкира. Академия наук Российской Федерации аьлла, шиъ тӀевеара. Уггар а чӀогӀа хазахеттарг цунна хӀун дара аьлча, кегийрхой, Ӏилманчаш аьлла, вовшахкхетар ду цигахь. Иза вовшахкхетар куьйгалхо еанера. Цо, цара, иза кегийчу Ӏилманхоша вай лелош болу некъ тӀелацарна вохуьйтуш ву со, чӀогӀа, чӀогӀа вохуьйту. ТӀаккха хӀунда аьлча кегийрхой ма бай берриге уггар чӀогӀа берг дона вай. Вай церан тӀехь лелош ма дай вай, лелош дерг. ТӀаккха царна вай лело дош хетчи, тӀаккха вай са паргӀат хуьлу. Дела реза хуьлийла царна. Бакъду, шу ма мотт аса, Дела реза хуьлийла, керста нахана дӀаса а боху. Аса баха массарна а баккхий, иман чу бохур бац те. Амма куьйгалхо вай бусалба дерг ю. ЧӀогӀа хазахетта суна. Академия наук ладогӀалаш ду белхан. Россия пачхьалкхахь. 300 метров. Направлено в спину. Кегий Ӏилманчаш вовшахкхетарехь куьйгалхо бусалба ю. АлхьамдулиллахӀ, хастам бу Дала. ТӀаккха ша телефон тоьхна, со чӀогӀа лууш вара и юкъахь хилла, тӀаккха кегий бу-кх уьш бохуш, Ӏад Ӏаш вара суна, дика евзаш яцара и йоӀ. Къаьсттина хазахетар хӀун ду? Ша, иштта балхана шеца болу накъостий чӀогӀа реза а бара. Аша лелош болу болх гуш бара. ДӀа а лоцур дара шаьш, аша пурба деш боху. Вай бакъала а бакъдолуш хьакхаьччи, Сочехь Сириус бохуш ю-кх цхьа. Сириус тӀемехь цхьа вовшахкхетар. Цигахь цхьа де а дина, шен болх мелла а, тӀеоьзна а бина цигара. Кхин шина дийнахь ша Ӏан езаш йолуш дийнахь Санкт-Петербурге хьаеана. Доклад дӀадолийца вай. АлхьамдулиллахӀ, алхьамдулиллахӀ. ТӀаккха вай охьаехкина йолу хӀуманаш тохку лурчух меркӀел Ӏуьттуш яра вай цхьацца йолу хӀуманаш. ХӀорш вай лелочу балхана реза боцуш, муха реза боцуш, стенна реза. Иштта и болх беш, и беш болу болх а, чӀогӀа дегӀана мехала цхьа дац. Санкт-Петербургехь болчу Ӏилманчаша шайн университеташкахьа анализаш йина Ӏилманчаша могӀара тоьхна-кх. Вай гойтуш йолу даьӀахк 26 эзар шо ма ду цуьнан, уггар кӀезиг. 8 метр сов стаг ма ву аьлла. Дов дац, иза хӀун дийр ду цара? Петарбухахь болчу Ӏилманчаша дина и неофициальный ма яц. Бакъо, неофициальный, бакъо йоцуш дерг ду, я печать ма тоха йиш йоцуш, ерш йина вай. ХӀунда аьлча Ӏилманчаш реза боцуш. ХӀара Петар боху болчара тӀе печать йо. И кехат цигахь дӀагойтуш ду. ТӀаккха соьх тахана и цара и дӀа а кхайкхош, эцу чохь мел волчара тӀараш детташ, тӀаккха хазахетта кхин цара, дуьхьал нах бац цига баьхкинарш, балхь схьа 10% балахь дуьхьал берш бу цу юкъахь, но дуккха берш лаьррина догӀна, 1200 сом ахча а делла, билет а етта баьхкина бу эцу. 600 метров. 1200 сом ахча а делла, билет а етта баьхкина. Шу цхьа болу студенташ балахь, и студенташ цара ахча делла. Со цунах кхеташ вацара цхьа кӀезиг хӀума. Массо а, ну, сайн бевзаш берш-м вай нохчий чу бахийтира, бесплатно, цаьрга хӀума а ца элира, цхьа а хӀума а ца луш. ТӀаккха вуьшта массо а лууш верг хьаваийта аьлча, и кечам бечо соьга элира: «ХӀан-хӀа, массо а лууш верг ваийтар вац вай». Ва и хӀун ду аьлла? Цара новкъарло йира вайна болх бан. Ша хьагулбеш болу нах а, хӀокху балхана реза а болуш, хӀокху балхана шаьш хӀун гӀо дийр дара те аьлла, бала беш бу ша хьакхайкхинарш. А, кхийти со, со тӀаккха Ӏад. 10 нохчо вац цу чохь. Пост ДПС. Ограничение 30. Бо, шаьш долу Туркехь болу нохчий дӀаса, эцу хӀуманна реза боцуш, иштта бала боцуш бу аьлла. Со чӀогӀа кхеташ ву хьуна. ЧӀогӀа кхеташ ву. Петар бухахь мел бу хаьа хьуна нохчий, гӀалгӀай, кхиберш, эцу хӀуманна бала хила дезаш берш. Иттех стаг вацара кху чохь. Иттех стаг вацара. Амма бакъ ду, вай хьомсарчу Рамзана, Дела реза хила цунна, цуьнца долчу берашна а догӀу. Дела реза хила. Дела реза хила муха ца олу, цхьацца берш чӀогӀа луьйш бу кхин цунах, ма чӀогӀа хьестадой Ӏедал бу. Ой, ас муха ца хьестадой Ӏедал догӀу, хаза догӀу, Санкт-Петербург ма хаьа цунна, Выборг а, егге а тӀехӀоттийна волу догӀу, Рамзанас дӀахӀоттийна волу белхало хьа а веана, цо дӀайиллина хилча. Ткъа тӀаккха ас иштта муха ца хьестабо? А шу луьйш дерш, ас и нохчашка деш ду шуна хӀара къамел, гӀалгӀай иштта хьехош бац. Шаьш Ӏилманчаш ду бохуш, хӀокху хӀуманна бала а боцуш, даьхка а ца даьхкаш. Шоьга дӀакхаьччий, ца кхаьччий боху хӀума дуй? И аьттехьа бакъ дац, АллахӀ Дела гуш ву шуна, аша лелор. Аша лелор гуш ву шуна. Массо а группанашкахь, массо а нохчийн группа, вайнах группа, хӀуьнах дина группа дӀаалийтина ду шуна, чӀебарлой группа алийтина ду шуна. Узкий бах суна, сайчаьрга бах ас. Ма ца даьхки шу? ГӀазкхий баьхки суна. Калининградаре баьхки, Владивостокаре баьхки. Шуна хӀун хьа деза хьуна аьлча, аса кӀезиг хӀума ца аьлча, сан волза вахьа, ахь дика боху хьуна. Со хьоьх кхеташ ву хьуна. Ас Турцехь болчу нохчий бала бац аьлча, ва хӀокху цӀахь болчеран бац иза-м бала. Цунна дуьйцуш ду аса. ТӀехьаш хабарш дуьйцу, цхьацца йолу хӀуманаш язйо, хьаьрваьлла олу, кхидерг олу. Амма бакъ ду, хьалха ара а бевлла гӀар, цӀа дӀахӀитта бан бац. А Рамзанас дӀахӀоттийна верг ван а веана, цо хьайиллина-кх. Ва тӀаккха дерг ала мегаш дац ас тӀаккха. Дерг ала мегаш дуй ас? Таханлерчу дийнахь хӀокху хьолан хьала а даьккхина, вайн нохчийн къоман истори маца йийтийтина вайга? Маца йийцина вайга? Алийша шуьга, цхьамма, сан хенара болчу нах, кегий нах, била кегийчу нахана дуьйцуш ду ас хӀара. Сан хенара болчу нах, 60 лет лекха болчу, 70 лет кхаччалц болчу нахе хоьтту ас, хьан йийцийтина вайга, маца йийцийтина вайга? Йийцинчарна хӀун дина? 500 метров. Ма а вайн. Тахана юьйцуьйтуш ю-кх. Тахана юьйцуьйтуш ю-кх. Аша даккхий къамелаш ма дийр ду, Ичкери дӀаса а бохуш. ТӀаккха ас муха ца олий? Гуш ма дай. Таханлерчу дийнахь оха лело гуш ма ду, вайга леладойтург эр ду-кх вай. Къоман истори йийца боху кху шарахь вай. ТӀетаьӀа йийца болх бе. ТӀаккха иштта суна сайн хаарна тӀехь, Истори йийца бакъо йолуш. Хан-зама гина яц. Иза хьалха шо дехкина некъаш. Масийтта агӀо йо некъий. Вон Ӏаш ма дац. Иза дера ван цундела, хьуна хала ма хета цигахь болу нах. Дала тӀеваийтинарг тӀевогӀур ву хьуна, бала берг бала хир бу хьуна цуьнан, амма бакъду, ахь бетах зуй еттарх, элира-кх цхьана воккхачу стага. И Дала хьаваийтинарг хьоьга юхалалур вац. Ахь тӀехьалла тӀе зу мел йолу ма еттарх. Эцу Нохь-пайхамар хьалаэзийна и вир юй, эцу тӀеийзина йолу. И санна хьала а вер вац цхьа. Иза кхунна долуш дерг. ТӀаккха иштта болх бо. Иштта болх бо. Дала хьаваийтинарг хьавогӀур ву, гӀо дийр ду. Дийр ву. Хьажал, эцу чохь, хезча ас цхьа кӀез-кӀезиг роликаш ехкина, хӀунда аьлча, сан оператор дӀавар ца нисделира со цига цхьа иштта. Ташкентера хьеший баьхкина, уьш цаьрга хьожуш витина, вита везара со и. ТӀаккха ас йинарш ши, эцу чохь цхьацца берашка яйтинарш бен яц вайга. Но бакъду, Серёгин канало йина, 56-й канало, цо керста кино гойтур ю шаьш йина. ТӀаккха бухьа болчу церан аппараташ йина гур ма йий, дика яьккхина. Даша, Санкт-Петербург олучу йоӀ догӀана. Охьа ма дилли? Юха догӀана, кечам а бина, егга догӀана. Дийцар, алар, охьадохкуш долу хӀума, делилаш охьадахкар, хӀума а долуш, меттанах лаьцна гийр ю бах цара. Мотт, лингвистика, мотт буьйцу. ХӀун мотт буьйцу? Нохчийн мотт буьйцу. Охьа ма дилли цо. Скрижалаш тӀехь берг а, Муса-пайхамаре доьссинарг а, Дауде доьссинарг а, ва Ӏийса-пайхамаре доьссинарг а, Делан Элчано Мухьаммад-пайхамаре доьссинарг а. КъорӀанан къамелаш тӀехь ша гойтур ду бах цо, нохчийн мотт мичахь бу. ХӀа? ХӀинца хьалаьцча. Вай гойтуш дац и. Цо ша гойтур ду бах. Вай Дала мукъ лахь гӀо дийр ду цунна. Муха? Нохчийн мотт Ӏама хӀума дезий цунна? Эхь хаьа цунна. Но цхьацца болу, вай буьйцуш болу нохчийн мотт боцуш, вай деден дайша бийцинарг Ӏамо беза хи цунна. Эс тӀехь болх бан тӀелеца эс йоӀ. Цхьаьнчарна болх бац, боху цо, вай цкъа дӀаболор бу и, дӀа ма вай болийнай, тӀаккха вай гӀалахь хилла йолу урарто-хурритский дӀаса меттанаш нохчийн мотт хиларий, уьш охьадехкина дерг хууш ма ду, дерг интернет чу дан ма ду. Суна Вагапов вицвеллера. Вагапов хьан гучуваьккхи цо. Ма меттахьара бах цо, цо бах, важа бах. ХӀа? Ва дера, ва бер дера. ТӀаккха вай вешан Ӏилманча ваьшна хууш. Сан учитель хилла волу Жумаханов Сулейман. Воккха лингвист ма вара, воккха лингвист вара. Муха вара хьуна аьлча, Иордани, Шишани, и шиъ цхьаьний болх беш вара цу заманчу. Суна иза 1983-гӀа шарахь бен ца вевзина. Амма бакъду, и вевзинчу дийнахь дина, и Малайзи дӀавахара тхан цхьаьна дукха. Бусу дийнахь, бусу дийнахь. Шайн молуш наб кхетара, я и волчу кхета, я со волчу кхета. Иштта белхаш бина. ТӀаккха и белхаш охьабахка дӀабала стаг ма везарий вайна? Камер нет. Волуш ву-кх иза. ХӀинца и бийр бу-кх боху. Иза вай лелочу белхан нохех лаьцна тӀера кхаччалц йолчу, вай къоман истори доккха догӀун делил ду мотт. Дала тахана вайгахь ларбина, дукха болу къаьмнашкара дӀабайна и, амма бакъ ду, дӀа муха байна? Муьлхачу бух тӀехь бу ца хаьа царна шайн мотт. Эцу нахана, иштта хахкабелла дӀабоьлхуш. Ингалс мотт хьалаца цо динен тӀе уггар гӀарабаьлла болу. Староанглосаксонский оцу дӀа, север Германия, юг Англии, иштта и эза меттигехь болу мотт. Ас 2013-чу шарахь Жерманца нисвеллачу хенахь, иза боккху шина кхаа баттахь, цигахь болчу Ӏилманчашна, сайн вевзашка, сайн тӀевогӀучуьнга, аса и охьабиллира. Уьш цецбевлла бара. Вай, оццул тӀаккха немцойн мотт шу мотт хьабаьлла ма хуьлу. Аса ца хилча ма ца йолу. Боху. И ца хилча ма ца болу. ХӀунда? Иза гӀазкхаш. Оьрсаш эр ду вай гӀазкхийн хьенан волу суна тӀаьхьа вен а дац. Иза оьрсаш. И санна долчу кхечу къаьмнаш массара а дуьйцучу жайнашкахь охьадиллина ма дай, цхьа къам дара аьлла, цхьа мотт бара. И ма ду вай дуьйцуш дерг. И цхьа къам, цхьа мотт бу вай буьйцуш берг. Эс тӀе юху адам я Ӏамийчи, шайн вовшийн долу гергарло девзар дац те? Шаьш цхьаъ хилар, Адам-пайхамар бераш шаьш хилар, Нох-пайхамар бераш шаьш хилар, ИбрахӀим-пайхамар шаьш бераш хилар дага а деана, вовшах къинтӀера а девлла, хӀокху дуьнен тӀехь долчу къаьмнашна хьалхадовлар тӀедоьжна вай. Хьалхадовлар тӀедоьжна вай. И ду эцу Ташо-Хьаьжин байракх тӀехь дерг. Кхетий шу? И хьалха цо хӀоттийна болу бустам буй? Вай, тхо беза кузи бустам ма бац цо хӀоттийнарг. Уггар шира истанги бустам бу цо хӀоттийнарг хьалха. И бохург хӀун ду? Аш шайн тӀе а лаьцна, хӀай нохчий, и дӀадахьа дезаш ду аса бохург ду. ТӀаккха вайна тӀе боккха мукъ бузуш бу. Направлена в спину. Цхьацца болчара боху, хӀинца нохчий, хӀинца шу, иза, важа, ва, хӀинца дозалла. Вай, хӀун дозалла ду? Да хилар дозалла ма дац. Да хила и тӀелацар, и мел доккха доьналла хила деза. ТӀелаьцча ма ца тоьа, дӀакхехьа ца деза. Ас ца бохург дӀа ма ца доьду вай. Вай тӀерикъатца довла ма деза тӀаккха. ШариӀат лелийча ца тоьа вайна тӀаккха. Дай хир вай дӀагӀуш хилча. Вай тӀерикъатца довла деза тӀаккха. И бохург хӀун ду, кегий нахе бахьа аса догӀу, шариӀат хилча тоьар ма ду, дера тоьар ду. Вайна тоьар дац, нохчашна тоьар дац. Да хила хьалха воьдуш хилча тоьаш дац. ХӀунда? Хьо къинхетаме хила везаш ву. Ахь гечдан дезаш ду-кх. ШариӀатехь хьайна декха, дӀаса магийна долу хӀума хьайн Делан дуьхьа гечдан дезаш ду-кх. Кхетий шу хӀун ала гӀерта? Цундела оцу чохь луьйш болчаьрга дӀаса а боху аса. Дала иман сов дахийташ. Уггар тӀехдовлий ма ле, хӀунда аьлча оцу чохь дерг дуьсу. ТӀаккха кхуьнан дехьа юьхьӀаьржа хӀиттур ду шу. Шу юьхьӀаьржа хӀитта а ца лаьа. Дера ца лаьа. ТӀаккха оцу чохь а, хӀинца йогӀуш цхьа йистах вер вац со кхин, иштта йистах дан къамелаш хьалха дӀадинарш, мела ас шуьга дӀакхачо хьажор ву, хӀинца тахана со Санкт-Петербургехь, Петарбухехь хилларг хӀун ду? Дала муьлхачу экъан тӀе баьккхина вай болх, и ала гӀерта со. Нохчийн маттахь вайга ладугӀуш, вайга бала а болчарна. ТӀаккха кхин хӀун дара Ӏаламат ас царна гайтинарг? 40 метр герга яхалла, 20 метр герга 17 сов ма ю и, нийсса дӀа чу лерчи йолчу бухахь карийна маӀар. И стен маӀар ю, и хӀун ю ца хаьа вайна хӀинца. Амма бакъ ду, дукха болу Ӏилманчаша, и хӀума ма дара, и гуш даьккхича, дечиг юкъахь йисина маӀар ю боху. Дукха заманаш дехьа яьлла. ТӀаккха цхьамма элира, и маӀар Иза валийца карийна ала мегаш дац. Дера бакъдерг хӀунда ца олуш? Бакъдерг ду-кх. Цо шена муха карийна ю боху? Цо ма хьайена. О, цхьа кхечу тӀулгаш юккъехь хиллехьара. Цо эцу тӀулгаш юккъера хьаяьккхина бахахьара. Тхо тешар дацара церах. Цуьнах. Тхо тешар дацара цуьнах. А цо тӀулг хьа а беана, Марат волччохь дона вагон чу а беана, видео включить е, видео включить е, видео включить яйтина. Эцу юкъара ша хьаоьцуш гайтина. Юха и шен ларъелаш чу йиллина гойтуш. Ма яьккхинай видео. Кхетий шу? Муха карийна, муха дара, дӀаса а аьлла, оха шега хаттар дара, ша гӀаддайна, Деле деххера ша боху. АллахӀ Дела, иштта, хӀара Нохин кема дуй, хаьа шена, теш ву ша. ХӀара теша а деза, генара хьа а веана, хьо цхьаъ хилар кхета а вина, хьо нохча. Дин тӀе а лаьцна Ӏаш ву со. ТӀаккха соьх кхин хӀуманаш довла а тарлора, ахь суна гечдахьара. Шен дагадеанчух гечдахьара шен. Иштта шен дог кхин чӀагӀдан, кхин тӀе теша а тешийта ша, цхьаьна билгало йийр яцара ахь суна, цхьа кӀезиг хилчий тоьар шена элира ша. ГӀазкхи матта дуьйцуш ву. Камер нет. ТӀаккха иштта и доӀа а дина, шен болх беш, дахьаш ша, эцу шена гучу светта юккъехь, эцу шарура кӀай болчу эцу тӀулга юкъахь цхьа Ӏаьржа хӀума гина шена боху аса. Сица хьаькхна, хӀара хӀун ю аьлла, дӀа тӀехьаьжча, лап аьлла къийга а къийгаш и маӀан ю. Бах цо. Дера яц, цунна карийна яц, Маратина карийна яц, цхьаннена карийна яц. Валидан доӀана жоп луш Дала елла гучуяьккхина ю. КӀез-кӀез. КӀез-кӀез. Хьайн болх белахь, юха ма валахь, ма боху иза. Дукхахберш луьйш бу цунна. Иштта вай, вуьшта вай, ва, ара воьдучу гӀуммах ца хьой, кхидерг, важдерг. Хаьа суна, кӀентий, эццахь, сайн чохь волчу хенахь, эца ковчегта хьалакхаьччу хенахь, со жамаӀат ламаз дан воллу аьлла, мохь туьйхира ас. Мила вогӀу соьца ламаз дан аьлла, вай цӀераш йохур яц. Хилларг ду и. Ас дуьйцург эцу хиллачун хаьа, ас хӀун дуьйцу. Цхьамма ша дина ламаз элира. Вукхо элира, ша дина ламаз дина аьлла. А Валид ша динехь ша хӀутту хьоьций дӀа аьлла. И дӀахӀоьттий, сайн тӀемий хӀоьттий, бераш дӀахӀиттий. И дӀахӀоьттира. Шу луьйш дерш, ца хӀуттучу хенахь, ламаза. А суна и иблисера делахь мегаш ду-кх и. Кхетий шу? ШайтӀанера делахь, иблисера делахь мегаш ду-кх суна. И сайца дӀахӀоьттинарг иблис делахь мегаш ду-кх суна. Ха? И хӀуттур доций бахьа вай цига дӀа. Ха, дера. И хьалавахь теӀор дара-кх сан дӀахӀоьттина. И билггал сайца дӀахӀоьттина хиъча ду и иблис. РукуӀе ваханчуьра хьала ца вогӀуш, сужудера вахана хьала ца вогӀуш, о, най боьрара бацӀ динарг санна да. Цхьана нахана хьалха ваьккхина ламазан. ХӀара со кхин хьаша догӀу. Цо и рукуӀ, сужуд е ма езара еза. Болх бина, болх бичи кхин воккхар вац боху бахара хьалха догӀу. И дийр дара аса, иблис дӀахӀоьттича хӀуттур ма дац. Ша дина аьлла додур ду-кх. Я сан дика доттагӀа вадор ву-кх цо. Варелаш, варелаш. Муха аьлла ду, вай муха Ӏамийна ду? Ахь ламаз ди боху. Ламаз дина ваьлла хьо, кхин цхьа бусалба нах бахшанца, цхьаьна болу кегий нах ца бахшанца, мух-муххо дӀахуьттуш берш. Цхьа бусалба нах дӀахӀиттий-кх, цхьа кхо-виъ стаг хьуна юххехь жамаӀат дан. Сайн Делахь, иштта сайн дисина ламазаш, кхидерш тӀедахана никет долуш, доккха со гӀарчий хӀара аьлла, хьо цаьрца дӀа а хӀоьттина жамаӀат дичи, кхузза кхайкха 10 ламаз, перз ламаз ду шуна аса дуьйцуш, ахь дан дезаш суннаташ дац, перз ламаз тӀера долу боху Дала, тӀера доккху боху. Дала ма деза бахьанаш. Дала ма деза бахьанаш. И дитира вай. Иза валийна карийна и. Дера ю. Эр ду вай, ала йиш йол-йолчохь, меттиг ял-ялчохь, бакъдерг дийца хьовсур ду вай, со цхьа разваьлча, аша нисвийр вара сайн. Цуьнан со шек ца во, хӀунда аьлча хьан дерг таьӀа болх беш ду шу. ТӀаккха шу луьйш дерш дацахьара йиш ма яцара, кхин хӀума дацахь контент еш ма еш, дӀасимтош, схьасимтош, хьакъий дерг гучу ма долий. ТӀаккха иштта болх бо. ТӀаккха кхин хӀун олура цигахь? Лингвист юха тӀейогӀуш йолу дона конференци, лингвист йийр ма ю ша аьлла. И йоӀ, и гӀазкхи Петарбухе меттахъяьллара хили. Цунна тӀехь, цунна гӀо деш, юххе довла дезарий вайна тӀе а деза. Цундела, ахь хӀун дийр дона аьлчи, хӀититло йоза, хӀун ду, ахьа туркийн маттахь ца хаьа суна, нохчийн маттахь хьайна хуучу кепара хьан дийца, урарти йоху хӀун ду хьан дийца, вай кхиболчаьрга бохур дац вай, вай йиш йолчаьрций, ас и дӀа а дуьйцур ду, гӀазкхийн матте доккхур ду, кхин ас хьан гагайтина нохчийн матте, юха гӀазкхийн матте доккхуш дӀа а дуьйцуш, международный университет вайна бакъо елла хьуна, вай и дӀадуьйцур ду. Кхин хӀун дара хьуна аьлчи, цигахь билгалдаьлларг. Хеттарш дер тӀехь, реза хиларций, бакъдолуш, реза боцурш бара. И ца хуьлийла ма дац реза боцурш. ХӀунда аьлча, ахьа ма дукха хало, боху дӀо, аса стелла гайтча, 60 тысяч ва 50 тысяч бохуш ма дийца ахьа къамел. ТӀаккха дуьненна а, кхидӀа, ва хӀинех, иштта 15 эзар шо бен ма дац цо, адам зуьрета, иза важа боху со, религиозный адам хьан ван хилча а, вай. Муха дац боху? ХӀара анализ йина, иза даьӀахкийдинарш хьол, Ӏилма ледар хууш бац иша. Ахьа ма жима ду хӀара дуьне. Хан ма жима ю ахь. Ислам дин дуьйцучохь долу жайнаш ахь ца дийцахь, хьо гӀазкхи йолчух тера ду. Хьайн гӀазкхи наха, баккхийчу Ӏилманча дуьйцучуьнга хьажа боху аса. Хех ма теша. Хьажа, хьаже. Ахь хьайна хетарг охьадилла, бакъ ма дац ахь дуьйцург. ТӀаккха и болх бечохь вайна кхин гуш даьлларг хӀун ду аьлча, уьш хьалхе дина бара хьан бохуш. Засада. 300 метров. Гранковский Сирега кино яьккхина верг. И ма варий цу чохь? Хаза кино йохьуш, ван веана, оцу а веана, яьккхина кино дӀагайтина, массара тӀараш детташ, о, иштта соьга пӀелг лоьцуш, да ма дика яьккхина ю бохуш, дуй? И кино яьккхинчул тӀаьхьа дайти соьга къамел. И къамелаш деш, юха дона, и Шатаев вуй, Шаталов вуй, Шатаев вуй. Иза совет пачхьалкхехь воккха альпинист хилла вуй, 96 шо кхаьчча шен боху цо. Цу заман чохь дуьнен тӀехь гӀараваьлла, иза лам тӀе хьалабовлуш шен лаьмнаш кегийна стаг ву и. Вевзаш ву и. Цо охьа а хиъна аша, и меттиг ца кхетта дукхахберш. Вай, и ас гайтина гайтарш ду цу тӀехь, хӀунда аьлча ледара ма яйса иш. Шу суна къинтӀера довла, сан дӀахӀитто камераш хӀума а елахь, ас шуна дика кино яккхур яра, яц-кх сан уьш. СагӀа дегӀа дӀа а са аьрзо ас. СагӀа ас ца доьхуш, сагӀа ца доьхуш стаг ца висна, сайна бевзаш берш бац. Ютубе выложить дина ас, ца тоьа тхуна и ахча. ДӀаваха а ца тоьа, схьаваха а ца тоьа. ТӀаккха дика аппаратура эца цхьа миллион ахча далахьара. ТӀаккха шуна звук хир яра, кхин ерг хир яра. Ткъа пока ваьш болуш болу гӀирсашций а шу о балхенна, аша сагатдо дела, гайта гӀерта цундела къинтӀера довла. Кера ахча ма деънехь оьцур бу, гӀирсаш оьцур бу, кхидерг оьцур ду. И Родион муха стаг ву хьуна аьлча, Асланбек аппарат тӀехь болх бан ца хаьа, бертал хьаерзе, дӀаерзе бохуш, критика яра еш. ХӀинца иза ма хаьа суна, и аппарат. Кхин цул чӀогӀа йолу аппарат ший, уьш йолуш. Цаьрца болх бан ма хаьа, иштта тоя хууш ву кхин, хӀа? ХӀинца хӀун ду вай? Хьан ма веана вай? Кхузахь долу бераш Ӏамадойтур ду, цхьацца Питере дӀадахана Ӏамадойтур ду. Ӏамор ду аьлла. Иштта кӀез-кӀез, кӀез-кӀез, меллаша Дала вайна гӀончаш а луш, болх беш ду вай. Болх беш ду. Дера ду. Цунах кхин хӀун гӀулч ду хьуна аьлча, и лаборатори вай вешаниг ян езар бах цара. А, и чӀогӀа хаза делла тхуна. Нохчийчохь йийр ю, Петарбухахь йийр ю. ТӀаккха ахь Москвахь йийр ю. Ахча даккха лууш берш буй? Ахча даккха. Шайн ахча мича дуьллур дара те шаьш бохуш берш. Ма метта хьада. И аппаратураш эца, и таг вайга охьахаавайта. ТӀаккха нахана болх бийр ма бу вай. Вай нохчийн пачхьалкх хилла ма ца Ӏа, кхин шорта ма йо гонах пачхьалкхаш. Цара вай беш болчу балхе хьаьжна, кхечу институташций болх цӀена дика хьан бо хьаьжна, Дала вайна рицкъан долчуьнга хьабохкуьйтур ма бу. И ду-кх шуна ахча доӀан дилла меттиг. Заправка я, мойка я бен ца хаьа вай нахана. ХӀара Ӏилман болх бу, ахча мича дилла деза а ца хууш, болх бан йиш йолуш хӀума ду. Масала, муха, яккхий институташ ма ю. Деши мичахь ду, ва дети мичахь ду, ва алмаш мичахь ю, кхин ерг мичахь ю, лаьттах мичахь хӀу каш доллу, кхидерг доллу аьлла хьоьга заказ йо и. Хьан белхан меттиг эр ду-кх вай хӀинца, со нохчех дийца гӀерта, цхьа ца кхетачарна. Ахчанаш долчаьрга деш къамел ду аса. ГӀирш бу, гӀирш хилла ца хьала, Ӏамо ца безаш, Ӏамо ца безаш, дика аша алапа деллачхьана, шу бераш Ӏамо Ӏилманчаш бу-кх. Вай делла цу белхан. Мел дукха хан еза дика Ӏилманчаш Ӏамо. Дика и болх ба беш, сразу болх беш аппаратура хилчахьана. ТӀаккха дона эца юккъехь Ӏамо деза бераш Ӏамош. ДӀакхоьссий, дӀакхоьссий 30 шо хьалха довлу шуна вай. Кхетий шу, дӀакхоьссий. Цундела, езахь, шу ахчанан отчет йийр ю, кхидерг дийр ду, болх бу эстехь берг. Иштта кхин шорта бу белхаш. Шайна балуучара, хьажал, таханлерчу дийнахь тхо, хӀо, хӀара истори юьйцуш дӀаса, Дела реза хиларг, вай паччахьо дона, истори шо ду хӀара бах. Егге йийцалур ю ца баьа цо? ХӀара истори шо ду, шайга далург де бах цо, ша гӀо дийр ду бах. Ша гӀо дийр ду бах, шайга далург де. Эцарх кхета ма деза вай. Дика цуьнга а далур ма дац. Шайга далург дийр ду-кх цо. ТӀаккха вай цхьаьна болх беш хилча, Дала гӀо дичи, тӀаккха хуьлуш ма бу и пайда. Со баккъалла бакъ долуш сан бӀаьргех хи доьлуш Ӏийра со. И дӀалечкъош сих-сиха вадара со цу чуьра дона. А цхьацца болчарна и гина а хилла дийр. Хьуна хӀун ца там хилла? Ва, ца там хилла дац, боху. Хазахетар. Самукъадаьлла волу шу сан Ӏадитар сан хӀинца дона. Юьхь хийтош хьан вохуш. Самукъадаьлла. Эс дӀахо Дала хӀоттийна суьрт самукъадаьлла. Тахана, а? Делахь ас лелорг эрна дац-кх. Зулам деш вац-кх со. Ас лелорг нахана дезаш ду-кх, пайдена хӀума ду-кх аьлча тӀаккха. Суна цхьаммо хӀоттийна зарплата-м дац, ма кхоьлу шара. Дера дац. И цхьа миска наха дойгӀана, дакъа а лоций, и цара дӀахьуш ду кхара гӀуллакх. Иза миска наха дӀахьуш ду кхара гӀуллакх, царна делла-кх тахана. Дера де, алхьамдулиллахӀ, алхьамдулиллахӀ. Иштта ала лаьа суна. И кечам бина, и накъост, гӀазкхи ву шуна, Родион ю цуьнан цӀе, Ямщиков Родион. Цхьа кепек елла яц шуна ас цунна болх барна, шина кхаа баттахь и болх бина цо. Амма бакъду, цо дойчу ахчанца дакъа-м лаьцна оха. Дера лаьцна. Эца еза, выставка еш, штатив эца еза, кхин ерг эца еза, камера эца еза, аренда эца еза, меттигах аренда йолуш дӀадала деза ахча. Чай дӀахьош дӀаса кхидерг, Петарбухахь болчара гӀо дира, дера дира. Цара гӀо ца динехь, гӀеххьа иштта гучудовлуш дохкуш дара вай. Кепекаца баьа аса. Цхьа Делан къинхетам Дала гучу ца довлийти, уьш тӀе а баьхкина, цара хаза массо а хьабаьхкина, хьешаш дона, стол хӀоттийна, шайга далург де, Дела реза хила, эла, хьуна, Ӏалаш, хьуна, Далла гуш ду-кх аша лелийнарг. Дела реза хила шуна. ТӀаккха Супьян бакъдерг дийцича, цӀахь ца нисвелла, Петрахь баьа сан цӀахь, ТӀаккха Дешич дӀаваьлла, и нисвелла, Дала гечдойла цунна Дешична. ТӀаккха, ну, хӀума бакъ ду, ша волччохь болх беш вара. Ша волччохь болх беш. Цул хьалха цо хьа а веана, шен машен чу а даьхкина, дӀадахьа тӀулгаш, кхин гожа хӀума дӀа ма яхьъери. И цу хьадаьхкинчу бераш тӀе а еана, охьа а йолуш гӀо дина, иштта и болх бира. Дела реза хила шуна, кӀентий. Дела реза хила. Цундела, ва хьабба, мел кӀезиг балахь а, гӀо деш берш бу, тӀебаьхкинарш бу. 10% Петарбухахь болу нохчий буй, уьш тӀебаьхкинехь, и зал чухӀотта меттиг хир яцара. Жима ма ю и зал. Амма бакъ ду, вайна Ӏалашна юха шаьш конференци вовшахтухучу хенахь, зал хир ю, меттиг хир ю, гӀо дийр ду аьлла, Дела реза хила. Дала дукха вахийла вай. Дала дукха вахийла вай. Бу хьуна, кӀентий, хьоьга деш ду иза къамел. ТӀаккха вай хьо догӀна, урарто-хурритский мотт буьйцуш, хиттитлой мотт буьйцуш, ахь догӀна, болх бан тӀелацарна хьуна Дела реза хила. Вай меллаша ваьшка делларг дийр ду, тӀаккха цхьа кегийчу наха хьа а эцна. И даш санна йолчу гӀазкхаша, и цара хьа а эцна, дӀагӀур ма дай гӀуллакх. Цхьа хаза хӀума элира, вай академин коьртахь волчу Жамбулата. Вай истори, вайх лаьцнарг а, эца гӀазкхашка, жуьгташка, кхечу къаьмнашка дийцийта деза аьлла. Вай ваьшка ог дӀа а луш цаьрга дийцийта деза. Со чӀогӀа реза ву эца. Вай ваьш хестош цхьа, 500 метров. Вайна иштта хӀума ма олу вай. Кхечаьрга дийцийта деза вай ма хуьлу. Цундела и даша, цуьнан болу накъостий Ӏилманчашна, и Ӏилманчаш шайна тӀелацар, и дӀакхехьар, со доккха дозалла хеташ. Уьш муха-муха тӀебаьхкина бац шуна. Марина Петровна, и главный редактор журнала Союза национальностей, цуьнан команда ю вайна тӀееанарг. Кхетий шу? Дера ю. Цуьнан команда ю вайна тӀееана болх беш вайца. Иштта болх бу ван. ХӀинца со гӀали чу кхочуш ву. ТӀаккха аса сара цхьа ши нисдеш, цхьа совково аьлла хӀума дӀа а доккхуш, арахьа болчу нохчий лелийча балхах кхетийта, охьадуьллур ду. ТӀаккха Нохчийчохь болчарна, кхин арара чу богӀучарна, бац 27-чохь хьакхочуш бу шуна Сергейца болу Ӏилманчаш. Уьш муха Ӏилманчаш бу шуна аьлчи, минал жиннати ван нас. Айт. Къул аӀузу би раббил фалакъ, къул аӀузу би раббин нас бохуш долу, эццахь дуьйцуш долу хӀуманаш, уьш, аса гӀазкхийн жайнаш тӀехь ду-кх, эцу хӀуманаш болх беш болу нах бу шуна хьабохуш берш. Экстрасенсы аьлча кхета там бу, гӀазкхийн мотт хууш берш. Цундела уьш 20 стаг ву хьавогӀуш. 27-чохь гӀала кхочур бу уьш, 30-чохь дӀагӀур бу, шина-кхаа дийнахь болх бийр бу цара кху чохь. Шайна юххе валлург, вистхиллург, цара хӀун леладо хьажалург, хьадахка пурба ду шуна. 27-чохь хьа ма баьхкина Къоьзан-Ӏамчохь, Къоьзан-Ӏам тӀехь чохь бац, гостиницехь. Царна меттигаш кечйина вай. И ши де цара цигахь доккхур ду, кхоалгӀачу дийнахь гӀала тӀехь дӀабахале, иштта сахьтехь, шина сахьтехь, сан яам яийтчохь, охьахевшина вистхилар хир ду-кх церан, суна схьахетарехь. Иштта болх бу-кх. ТӀаккха хӀинца цу тӀехь цкъа тоийта, юха со, гӀехь тӀе хӀума тоха дезахь, тӀе а тухур ду. Петарбухахь болу болх чӀогӀа хаза дика чекхбели шуна, кестта эццахь болчу мастерш, эр ду-кх вай, кино хӀума тоеш болу мастерш, яхарш гойтур ю шуна, дика яхарш бай вай, хаза звук йолуш, кхин ерг йолуш. ТӀаккха, Ӏадика йойла шу. Дела реза хила ладогӀарна.